To'o agora, governu seidauk atribui sertifikadu na'in ba rai ba sidadaun Timor-Leste. Ministru Justisa promete sei halo esforsu hodi akontese iha tinan ida-ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, governu kontinua esforsu hodi atribui sertifikadu na'in ba rai iha tinan ne'e nia laran. Governante ne'e haktuir asuntu ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba antes ne'e servisu kadastrais tun ona ba terrenu hodi halo rejistrasaun, maibé to'o daudaun ne'e sertifikadu títulu na'in ba rai seidauk atribui. I hanesan ita-boot tinan ida-ne'e, pelumenus ha'u-nia projesaun to'o iha 500 parselas ita bele atribui. Mas ha'u mai ho konfiansa ida katak ida-ne'e bele liu. Mas iha tempu ruma besik mai, ha'u bele hatete halo pronunsiamentu, ekipa halo hela servisu para atu halo atribuisaun ba iha títulu, iha tempu sira besik. Mas esforsu sira governu, iha Ministériu Justisa, iha nonu governu konstitusionál ninian buka esforsu para atu bele tau preokupasaun sidadaun sira ninian, tau preokupasaun sira instituisaun finanseiru internasionál ka nasionál sira-nia preokupasaun, ho halerik sira ne'ebé mak mai husi komunidade atu bele atribui titularidade ba ita-nia sidadaun sira para atu bele, sira bele konfidens, sira bele iha laran metin liu atu bele hakat ba iha atividades negósiu ka halo empréstimu konforme rikusoin ne'ebé mak sira iha, liuliu rikusoin metin sira hanesan rai. Entaun ida-ne'e ita sei halo ida-ne'e, mas ha'u prefere agora ha'u lakohi pronunsia buat balu lai, mas ekipa halo hela traballu konsolidadu para atu bele hatán ba iha atribuisaun de titularidade ne'e. Signifika iha tinan ne'e nia laran sei Ita sei halo atribuisaun iha tinan ida-ne'e nia laran. Pelumenus to'o iha última hora de dezembru 2025, iha tan atribuisaun titularidade, husi atribuisaun ne'ebé ita halo tiha ona iha tinan kotuk, iha Oekusi, ita sei fó kontinuidade. Ho númeru ida ne'ebé la barak liu, mas natoon para atu bele halo projesaun ida-ne'e ba 2026. Tuir dadus ne'ebé iha husi Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais, númeru ne'ebé rejistadu iha sistema baze de dadus hamutuk parselas 300.000 resin, mak sei iha hela faze reverifikasaun. Antes ne'e mós governu atribui ona sertifikadu na'in ba rai iha munisípiu Dili, Manatuto, RAEOA no munisípiu sira seluk tan, maibé ho númeru ne'ebé ki'ik. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.